Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred 21. Nivîskar Îmam El Buxarî. Tercüme werger Profesör Doktor Abdülaziz Hatîb. Babu ismi men eşara ala ahihi bi gayri ruşdin. Ev beşa derheqê wê daye ku yeke pirsa xwe bide yekê de yekê pirsa xwe bide yekê zana vêca ew ê zana rêya şaş rêya xeletî şanê hevalê xwe bide şanê wî yê pirsker bide ka gunhê vê çi ye derheqê vê mijarê de. حديث 259 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم من تقول علي ما لم أقل فليتبوأ مقعده من النار. أبو هريرة هاتیا نقل کردن خدا جی راضی به دبیجه. پیغمبر خدا هولی گفت من تقول علی ما لم اقل. کسی تشتا من نگوتی جدو من بیجه. بیجه پیغمبر خدا هولی گفت یا و من نگوتی. فلیتبوأ مقعده من النار. بلا جه خوا بلا خوا حاضر بکش جه خوا را یل آگر جهنمه دا. او جه وی آگر جهنمه دا جرا هاتی و قطاندن بلا خوش وی جه را حاضر بکه. و من استشار اخوه المسلمو کسی یکی جی برای وی مسلمان بشاوره بشاوره. يعني برسا خوا بدته وفجأة أو فأشار عليه بغير رشد فجأة أو تشتا شاش تشتا نراست شانوي بده فقط خانه اوی خیانت برا کریا. یعنی اوله خوالیانیا برسا خوا دایه گوته ریا راست نشانه بکه وجا او و دیگل کو زانه جی یعنی آن نزانه و جواب داده یا جی زانه جی ریا شاش قصدی شانیده ده اوی خیانت براکیه. و من افتا فتیا بغیر ثبت فاثمه على من افتاه. کسی تام تدقیق نگیری تام امین نبی کو جواب و اوه و جا فتوا که بده. یکی فتوا که مثلا مسئله دینیش عالم کش ملا که بپرسه و جا او ملا او در خدا عالم تام تدقیق نکری تام تحقیق نکری تام جی امین نبی قوالیا و جا فتوای بده فاثمه على من افتاه. او کو بیوه فتوای بچه عمل پی بکه گنه وی وی کسی ستوی وی او فتوا دایی او جواب دینی دایی ستوی وی دایا. حدیث باب التحاب بین الناس. اف بشاها در حق محبت نقبا انسانا دایا. حجی کردن انسانا یعنی حش حف کردن انسانا انسان حش حف بکن محبت حف بکن. حديث 206 عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أبو هريرة هات نقل كل خود جرازبه دبيجه پیغمبر خود هولی گفت والذي نفسي بيده لا تدخلوا الجنة حتى تسلموا. ابوی ذاته که بوی خدای که مگو جان مل دست ویدا یعنی وقت جان ما دست ما دست ویدا به همه تشت ما دست ویدا بدن ما دست ویدا همه تشت ما دست ویدا ابوی ذاته وی خدای که مگو جان مل دست ویدا لا تدخلوا الجنة حتى تسلموا. حتی هون تام تسلیم امر خود نبی تام مسلمان نبی مسلمانی تام قبیل نکی و هون ناچی جنته هون تام قبیل نکی و تطبیق نکی هون ناچی جنته. ولا تسلموا حتى تحابوا. هون تام نابی مسلمان تام تسلیم امر رب العالمین نابی حتی هون حش نکی هون نبی برای هوا مسلمان. و افشو السلام تحابوا. سلام النقب خدا بلاو بکن یعنی بلا هر کس سلام بده هوده ولی سلام بر روی بشاشی ولی بدل گش و دل خوش سلام بده هوده دقن هون حش هوده بکی. و ایاکم البغضة. خوا امانها امانها ایمانت من هوا خوش دجمنیه و بغض و عداوت ودن. فإنها هي الحالقة. Çimku buxd û edawet mirovî tiraş dike. Tiraşker e, tiraş yanî ji binî qut dike. Û heşku mû serê xwe tiraş bike, mû riha xwe tiraş bike û biqusîne ji binî, ha yanî edawet tiraşker e, tiraş dike. Çi tira? La equl lekum tehliqu şe'ra, şe'ra. Ez nabêjim e tiraşa pirça hewe dike. Pirça hewe ji binî kur dike, nexêr, welakin tehliqu dîne. Lê belê dînê hewe tiraş dike. Yanî dîndariya hewe ji binî diqusîne û tavêje. Dijminiya leqeba misilmana da. Babul ulfetî, Ev bêşa he derheqê ulfetê de ye. Ulfet çi ye? Yanî dostanî ye, germahî ye, germha dilan e neqeba misilmana de, neqeba insana de ulfet. Yanî mû bi germihî hevûde, mû heş hevûde bike, mû ji hev nesar be, mû ji hev nefretê neke derheqê vê vê de ye. Hedîsa 261 An Ebdillahî bnî Emr bnî l-Asî radiyallahu anhuma anin-Nebiyî sallallahu aleyhî we selleme, Ji Ebdullahê kurê Emrê kurê As hatiye neqilkirin, vêca wî jî ji Pêxemberê Xwedê seh kiriye ku hûlî gotî, Pêxemberê Xwedê, Înne rûheyl mu'mîneynî leyelteqîyanî fî mesîretî yewmîn we ma ra'a eheduhuma sahîbehu, Rûhê du mu'mina qûynaxa rojekê Bi heft hesî. Bi heft hesî liqoyê heft ma'nen liqoyê heftên rosta heftên û yêkê yê di nedîtî hevdi nedîtîn jî rihê wa hevdi his dikin. Wê heşku em bijî çi? Wê heşku em bijî dayik û û zaroka wê, fexka wê, zaroka wê dayik. Em bijî dayik çaye bêhriyê an çaye dehlikê mesela ji zaroka xwe dûr e jî Ço mese zaroka wextê birçî biye ew dayik tele telepatiyê welî bi tayik manewî hes dike ku zarok wê birçî ye gihanê wê sîngê wê şîr tê tê welî çimku neqeba muhebbet û muhebbeta neqeba zarokê û dayika wê de muheb enî tayik benikik manewî ye ji re dibêjin telepatî ev neqeba mumin di ruhê ruhê du mumina de jî hûlê heye ewên ku heş hev dikin. Yanî bi heft hesîn e. Belê. Hedîsa 262 An Îbni Ebbas radiyallahu anhuma qal, En-ni'emu tukfar we'r-rahimu tuqta' we lem nera mithle teqarubil qulûb. Îbni Ebbas Xwedê ji razî be dibêje, dibêje, heçokî wî bi xwe gotî lê belê ev tiştên hûlî Ne mumkin ku sehabî ji gora aqilê xwe bêjin ew bi xwe bêjin, hukmê çi dane li hukmê hedîsa merfû dane. Ew hedîsa ji devê pêxember welew kî nebêjin min ji pêxemberê Xwedê seh jî kiriye lê belê wî hukmê daye. Her çwekî ji pêxember seh kirî welî tê qebîlkirin. Îbn Abbas Xwedê jê razî be dibêje, Nîmet tê înkarkirin. Yanî mesela tê qencî kî lêkê bikî, dibe ku ew bêje ma te çi qencî li min kiriye? Wê qencîya te ji bîr bike û tayê xwe benka xwe ji te biqetîne, eleqa xwe ji te biqusîne, biqetîne. Yanî ev mumkin e. Werrehîmu tuqta, benkê tayê eqrebatiyê jî Welew ku guneh jî be, muhtemel e bê qetandin. Yanî bira bira nas neke, bav kurê nas neke, mam birazî nas neke wesayre ev jî mumkin e dibe. Lê belê welem nera mithle teqarubil qulûb me ti tişt, ti taw, ti benik weke muhebbeta qelba, nêzîkbîna qelba nedîtiye. Yanî çimku mû dostê xwe tercîha xwe dibijêre. Lê belê mû eqrebayên xwe ne bi tercîha xwe dibijêre. Mesela mû birayê xwe xweha xwe mû ji yek dew bavê çêbiye, mû mû gotiye bila welî çêbe nexêr lê belê dostê xwe mû bi îxtiyariya xwe bi tercîha xwe dibijêre ji ber vî qasê tayê dostîtkê gelê cora qayîmtir e. Yanî ev dayê tayê ulfet û muhebbet û dostîtkê gelê muhîm e. Belê, hedîsa 263, An Emr ibn Îshaqe qale, Kunna neteheddesu enne ewwele ma yurfe'u minennasi el-ulfetu. Emrê kurê Îshaq dibêje, Me hûlî nav xwe de em dipeyiviyayî. Me hûlî nav qeba xwe de digota, di dewrê Pêxember aleyhîsselatu wesselam, yanî enne ewwele ma yurfe'u minennas. Ew xisletê spehî ye ewil ji nav insano bê rakirin, bê hilanîn, el-ulfetu, dostanî ye û muhebbet e. Heqeten em dilêrî ji berê û paşê de her şaira, edîba, her şikayet ji wefasiziyê kirine. Gotine, insan çiqa zeman, dewran wefasiz e, bêwefa ye. Dostatîn, dostînî nemaya, kanî dostê xas, ka dostê xalis, ha demek em ji vê hûlî fêhm dikî ev ji berê û paşê de yanî belkî piştî dewrê sehabiya û wa yanî welî hêdî hêdî ji nav însanan hatiye rakirin. Waya mesela tiştên dî yên dînî tên tetbîqkirin lê belê ya muhîm ruhê misilmaniyê, ruhê civakê Wextê ew ruh hat derêxistin, civak di bilav dibe. Wey ew mesela çawa ruh ji bedenê derkeve ew ew beden dirize, bilav dibe, hucrên wê jî, zerrên wê jî bilav dibin. Welî ulfet û muhebbet ji nav wextê ji nav cemiyetê hate rakirin, ew cemiyet dirize û bêhn dikevitê û bilav dibe diçe. Ya tişta xisleta ewil ya spehî ji nav insana bê rakirin, mixabin ulfet e, muhebbet e. Babul mîzah, ev bêşa he derheqê henekan de ye, kam û heneka bi hevû dibike, guneh e, ne guneh e, çiqas eyar, yanî çiqa baş e, çiqa ne baş e, yanî Derheqê vê mijarê de ye. An Enes radiyallahu anhu An Enes ibn Malik radiyallahu anhu hedîsa 264 ê. Ji Enesê kurê Malîk hatiye rîwayetkirin Xwedê jê razî be, dibêje, Eten Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme ala ba'di nîsaihi ve me'ahunne Ummu Suleym. Pêxemberê Xwedê li seferkê de hat nik jinên xwe. Bico jinên wî ser devê bîn. Yanî siwarî devê bîn li hewdeca xwe de. Hewdec çi ye? Ew kûlika ew kûlika welî girtî ser pişta devê. Jin dibêjin hewdec welî girtiye de qeno jin hem ne xweyîn qewî, ne mehrem yên xerîb yên ecnebî wan nebînin hem jî Taf û sarma û germa wa nerehet nekin, cildê wa neqemînin û neqelînin, yanî spehîtahiya wa ewa wa raneke, yanî ji wa raneke. Ha, ji re dibêjin hewdeş. Vêca Pêxemberê Xwedê hat nik jinên hin jinên xwe, wa me'ahunne Ummu Suleym. Li nav wa de Ummu Suleym jî hebî. Ummu Suleym feqale, Ya Enceşetu ruweyden sewqeke bil qewarîr. Welê henek kirin Umm Enceşe re. Enceşe kî bî? Enceşe xulam bî. Yanî berê ebd hebîn. Yanî xizmetçî vêca çi dikira ew seferê de deve dajûtan. Deve dajûtan çawa dajûtan? Bi qamçiya nexêr. Bi stranê û bi şi'ra. Wextê wextê şi'r û stran tehta gotin Çawa mesela em bijî bilûl tê tê lêdan mehêk û pas keyfa wa jê re tê tê spehî diçêrin spehî spehî avê vedixwin û spehî bi rê va diçin vêca deve jî his dikin wextê mesela dengê xweş seh kirin welî şi'r seh kirin. Yek pîş wo şûno vo bêje ew ji welî diketin dikevin tempoyê û welî spehî rê va diçine. Veca hingî spehîtir tê gotin ew hî zêdetir diçine. Veca enceşe ew welî stran digotin, welî şi'r digotin, şi'rên erebî digotin. Veca deve lez diçon. Lez pêxemberê Xwedê got ya ya enceşe, ey enceşe, ruweyden hêdî hêdî sewqeke, sewqa xwe, ajûtiya xwe hêdî hêdî bike bil qewarîr û bi wa heywanê bin surehya şûşe, bin sure bin surehya cam dane. Yanî pêxemberê Xwedê teşbîha jina dike Surehya cam welî nazik in, divê nevelewliqin, divê ne neşkêne, ne neşeqîn. Welî Pêxemberê Xwedê got, Hêdî hêdî rêke di qena surehî narehet nebin, surehî yanî neşkêne, yanî zerarê nebînine. Ev welî latîfek e. Yanî behsa jina got surehî. Mesela ew cam surahî yanî surahiya şûşe. Qale Ebu Qilabetu Ebu Qilabete fetekelleme Nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem bi kelimetin Pêxemberê Xwedê ştexwelî welî got bi vê hedîsa xwe lew tekelleme biha ba'dukum. Le'ibtumuha aleyhi Eger ji xeynî wê yekê ev kelîme he gotibiya, gota jin îşte weke surehya welî nazik in filan tişt welî gotibiya, welî gota ev îşte waliya gotine. Ba'dukum le'ibtumuha aleyhi welî gota we nebîje. Min ê goşta waliya wî yanî eybdar bidîta, min ê gota çawa tu dibêjî sewqeke bil qewarîr yanî surehya cam, surehya, surehyên şûşe. Ev neêşîne û zererê nede wa, bila zehmet nekî wa. Belê. Demek Pêxemberê Xwedê welê ştexaliye mîzah, ştexaliye henek, ştexaliye letîf, xweş dibêje. Em ji wê fêhm dikî. Hedîsa 256, 265 An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Ya qalû ya Resûlallah înneke tudaîbûna Vêca gotin ya sahabiya gotin ya Pêxemberê Xwedê tu heneko me ra dikî, tu carna me re heneko dikî. Qale înnî la eqûlû îlla heqqan Weye ez heneko dikim, ez mîzahê dikim lê belê ez tişta neheq, nerast, xelet nabêjim. Yanî ez tiştê mesela Tişta wilo ji devê min dikeve hemî rast in. Wele ez welî bi latîf bîjim, xweş bîjim, bi henekî muhtemele e bîjim lê belê ez tişta xelet nabêjim. Em vê fêhm dikî em jî dibe ku em korî heneko bikî ne zêde. Welî bi qerar, welî bi usûl lê belê dibe ştexaliya vir haşa devê ma dernekeve. Hedîsa 266ê An Ebî Bekr ibn Ebdillahî qal, Kane eshabun Nebiyî sallallahu aleyhi ve selleme yetebadehûne bilbettîx. Ji Bekrê kurê Ebdullah hatiye neqilkirin, dibêje, Sehabiyên Pêxemberê Xwedê aleyhi selam li hev werdikirin bilbettîx, tovlê şebeşî, tovlê cebeşî li hev werdikirin. Mesela şebeş dixwarin, an gindûr dixwarin, qawen gindûr dixwarin, carna tovlê wan li hev werdikirin, henek bi hev dikirin. Mesela yanî wey nav dosta de ça mû bi hev de henek hatiye, mû palma dê tîne hevû de, mû em jî tiştkê li hev werdike, peyamber sehabî peyamberê Xwedê yanî tovlê cebeşa jî li hev werdikirin. Feîza kanet el heqaîqû lê wextê wextê Îş bibiya cidî, bibiya îşê mêraniyê, îşê rastiyê, kanu humur rîcal, ew tam mêr bîn, ew tam zelam bîn, mêr weke mêra bîn, mêr weke şêra bîn, li nav dosta de welî mulayîm bîn û latîf bîn, exlaqxweş bîn, nerm bîn, lê belê himberî dijmin weke şêra bîn, tam tam zelam bîn. Belê, hedîsa 267ê, An Îbnî Ebî Muleyke qale mezehet Aîşetu radiyallahu enha inde Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve selleme feqalet ummuha Îbnû Ebî Muleyke hatiye neqilkirin, dibêje, Diya me Aîşe Xwedê jê razî be kilfetê jina Pêxemberê Xwedê aleyhi selam jina Pêxemberê Xwedê li nîk Pêxemberê Xwedê henekik kir. Yanî latîfek henekik kir. Veca diya wê jî li wê dê bî, diya Ayîşê li wê dê bî. Veca belê me yanî ev taswîb nekir, ev rast nedît. Feqalet ummuha diya wê got, Ya Resûlallah ba'du du'abati hadal heyyî min kinanete. Hin henekên vê mehelê, hin henekên vê taxê ji qebîla Kinanê hatine wa. Ev dane Kinane, Kinane navê qebîleyeke ereba ye, Benî Kinane dibêjin. Ev exlaqê wa ye. Ev ne yê me ye, ev Ayşe ji wa girtiye barike. Yanî welê yanî uzrê wê anê ezman. Yanî ger qusûra wan nere ev herhalde exlaqê Kinaniya ye. Qale Nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem bel ba'du mezhina hadel hayy. Na na ev henekê vê mehella me bi xwe ne. Ev henekê me bi xwe ne. Yanî ne ne tişti xerîb e, ne tişti nebaş e dike. Baş e bila heneko bike. Belê. Hedîsa 268ê An Enes ibn Malik radiyallahu anhuma qal, Ji Enesê kurê Malîk hate neqilkirin Xwedê ji razî be dibêje, Cae raculun ila nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme yestehmiluhu feqal, Zelamek hat nik Pêxemberê Xwedê got ya Resûlê Xwedê ez rêwengî me, ez rêwî me. Vêca deva me ze'o bûye ema me pê deve ka devekê bide me ez barê xwe lê bikim, lê siwar bim rêya min dûr e. Yestehmiluhu ganî heywankê bikim bide me. Ez lê sor bûm. Rêya xwe dewam kir. Feqale pêxemberê Xwedê got, Ena hamîluke ala weledî naqetin. Ez ê fahko devekê bidim te. Deve bi xweş min nayê. Ne ku xweş min nayê lê ez ê fahko devê bidim te. Ne baş e. Qale ya Resûlallah we ma esne'u Vêca wî zelamê got, We ma esne'u bî weledî naqetin. Ya Resûlê Xwedê, ya Qazidê Xwedê ez ê çawa ez çiş heş fahko çi çiş fahko devê bikim? Ke îşe min nayê fahko devê, ferqik. Feqale Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem Pêxember Xwedê got, We hel telidul îbîlu îlla nuqa Ma qey her deve ne fahkik fahkê deveyik diya? Bila heskê deva maze jî bi ew jî fahko deveyik diya. Ev dîsa ne xelet e. Ez ê fahko devê bidim te yanî devekê bidim te. Heh ji welê henek kirin pê re. Ez ê fahko devê bidim te ez devê nadim te. Fahkoyê bidim te. Got wele çi fahkê bikime? Got ma qey her deve ne fahko deveyik diya. Yanî henek pê kirin. Babul mîzahî me'as-sabî derheqê heneka bi zaroka re ka caiz e ne caiz e mo heneka tevza bi zaroka re bike. Belê. Hedîsa 269ê. An Enes ibnî Malîkin radiyallahu anhuma qal, Kâne n-nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme leyuxalituna hetta yeqûlu li exin lî sagîrin. Ji Enesê kurê Malîk Xwedê jê razî be Hatiye neqilkirin dibêje Pêxemberê Xwedê tekil me dibiya bi me re radibiya rûniştiya zarok yanî ene zarok jî bî yanî lawik bî zarok bî wextê çûye cem Pêxemberê Xwedê û heta wefata Pêxemberê Xwedê her mal cem Pêxemberê Xwedê welî bi me re radibiya rûniştiya bi me re yanî tekil me dibiya xwe ser me re nagirta Pêxemberê Xwedê heta rojekê got birayek min ê biçûk birayekê min ê biçûk hebî Jê re got, Ya Eba Umeyr, ma fe'ele Nuxeyr? Ey Eba Umeyr, Nuxeyr çi kir? Nuxeyr navê çûkikê ye. Em bîjî qanarya, em bîjî serçe tiştî welî wen çûkik. Ew çûkê tên zorî eh enî ewcîl welî kedî însan mala de xweyî dikin. Bije navê Nuxeyr bî Rabenê mir. Ew çûk mir. Yanî çûka Eba Umeyr yanî wî zarokê bî mir. Bije pêxemberê Xwedê çiqa rasta wî yanî carna rasta wî zarokê te got Ya Eba Umeyr ma feale Nuxeyr? Ey Eba Umeyr Nuxeyr çi kir? Te çi ji Nuxeyr kir? Welî yanî henekê xwe pê dikin dikirin. No got ez pêxemberê Xwedê me, ez reîsê dewletê me, ez baş qumandan im, ez yargic û qadî, hakim im, ez çawa bi zarokê re biştexlim? Welî no, zarokê re jî diştexilî pêxemberê Xwedê eleyhîsselatu weselam. Hedîsa 207 ya. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, أخذ النبي صلى الله عليه وسلم بيد الحسن أو الحسين رضي الله عنهما ثم وضع قدميه على قدميه ثم قال ترقى. Ev hedîseha ji beriya nuhu jî derbas bibî. Ebu Hureyre dibêje Xwedê jê razî be, Pêxemberê Xwedê aleyhîssalatu weselam lingê ya neviyê xwe Hesen ya Husên. Êdî tam bîra rawî naye ew ê ji Ebu Hureyre neqil kirî. Bîra wî nayê dibêje, Pêxemberê Xwedê, ya neviyê wî Hesen bî ya Husên bî. Lingê wî, her du lingê wî danî ser her du lingê xwe û bi her du desta re girt, got, Hilkişî. Yanî wê heçku çaw mû bi qurbê dar kêlin, yanî çi guhê darekê, welî bi desta re girt, got lingê xwe hil, yanî dêne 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 heta lingê wî hat ser singê Pêxemberê Xwedê. Ewelî bilind kir, singê wî ket ser, lingê wî ket ser singê Pêxemberê Xwedê. Yanî Henek, tenaz û bi zarûka re dikir. Ev hedîsa he berê jî ji beyan û jî derbas bibe bîra hewetê. Babu husnul xuluqî. Ev bêşa her derheqê exlaqê xweş de, husnul xuluq, exlaqê spehî, exlaqê xweş, husnul exlaq. Hedîsa 207 ya. An Ebi Derda radiyallahu anhu anin Nebî sallallahu aleyhi ve selleme qale ma min şey'in fil mîzan ethqelu min husnil xuluq. Ji Ebû Derda hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, ji pêxemberê Xwedê mihûrî seh kir digot, Mîzana mêzana şihîna xêra de ti kiryar ti emelê qenc exlaqê spehî girantir nîne. Yanî emelê kiryarê herî qenc ku mesela şihîna ma ya yanî serê şihîna ma ya xêra giran bike û serê şihîna ma ya gunha sivi bike, bilind bike. Tu wey wê, tu wey exlaqê xweş nîne. Exlaqê xweş yanî gelek gelek tişte bi qîmet e, qîmetdar e li axretê, gelek feyda wê de însanan. Hedîsa 271ê, An Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma qal, Ji Abdullahê kurê Amrê kurê As, Xwedê jê re sehabîya mezin, hate neqilkirin dibêje, Lem yekun en-nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme fahişen ve la mutefahhişen ve kâne yekûlu xiyârukum ehâsinukum xuluqen. Pêxemberê Xwedê, haşa ne bêheya bî û ne jî xweş xwel bêheyatiyê hay dida, yanî diqewimand. Ne bêheya bî, ne fahiş bî Û tiştê fehşekî, tiştê bêheyatê, bêedebî qet nakir û xwe ti cot şiwirî naqewimanda jî. Yanî hem esa hene, waya exlaqê wî ne bêheyatî ye, lê belê nêrê dûra wî, hovanê wî hemî bêheyan in, henekên welî kirêt dikine, bêje ew jî kevin nava. Carna wan ew ji tealiyê welî jî dibêje, Pêxemberê Xwedê haşa ne fahiş bî û ne mutefahiş bî. Fahiş ew ê ku wanî exlaqê wî heyasiz, bêheya. Bêedeb, ne welî bî haşa û ne jî xwe li tiştê hûrî diqewimand, îltifat bi tiştê hûrî nakir Pêxemberê Xwedê we kane yeqûl ve her hûrî digota Pêxemberê Xwedê, Xiyarûkum ehasînûkum xulûqen, qençtirê hewe yên exlaqê wî, exlaqê wî, qençtirên hewe yên exlaqê wa spehîtirê hewe ne, exlaqê kî ji hewe ji hemiya spehîtir e, Qeştirê hewa nik Xwedê ew e, ew in. Hedîsa 272 An Amr ibn Şuayb an ebîhi an ceddihi Amr ibn el-As Ji Amrê kurê Şuayb ewî jî ji bavê xwe ewî jî ji bapîrê wî yanî bavê xwe Amrê kurê As neqil dike. Yanî nevî ji bavê, bav ji bapîr neqil dike. Ennehu semi'en-nebiyye sallallahu aleyhi we selleme dibêje Emrê kurê As min ji pêxemberê Xwedê seh kir, yeqûl, hûlî digota, Uxbîrukum bi ehebbîkum îleyye we eqrebîkum minnî meclisen yewmel qiyameh, Ez ji hewe re bîjim ka ji hewe hemûya mehbûbtirê min kî ye, ka ez ji hewe hemûya pêtir hez kê dikim, Û ve roja qiyametê rûniştinê de, cihgirtinê de ji hewa hemiya nêzîktirê min be kî ye? Roja qiyametê ji hemiya nêzîktirê min nik min rûne yanî nêzîktirê min rûne û vêca ez hem ez ji hemî kesê bêhtir hejî bikim, mehbûbtirê dilê min be kî ye? Ez ji hewa re bêjime, feseketel qewm. Însan neştexilî ti kes hemiya sukût kir neştexilîn feeadeha merratên ev ştexa ew selathen ev ştexa ya ha ev peyva xwe di neqla yan sê neqla tikrar kir qale qalel qewmu neam vêca sehabiya got belê ya Resûla xwe Resûlê Xwedê ji me re bêje ku kî ye ew zela ew însan ya Resûlallah qale ehsenukum xuluqan Spehîtirê yanî exlaqê wî spehîtirê exlaqê wî spehîtirê hewe kî be spehî yanî nav hewe de exlaqê kê ji hemiya spehîtir be ew e mehbûbtirê dilê me em bêtir hejî bikim roja qiyametê jî ji hewe hemiya nêzîktirê me cihê wî nêzîktirê cihê me belê. Hedîsa 273 An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu enne Resûlellahi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Hureyre Xwedê ji razî be hatiye neqilkirin dibêje, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Innema bu'îthtu liutemmime salihel exlaq, Ez hatime rêkirin inciq ji bo Temamkirina exlaqê spehî. Ez hatime rêkirin diqana ez însanê yanî exlaqê spehî yê însana temam bikim, mukemmel bikim. Ez ji bo temamkirina exlaqê qenc, exlaqê feydedar hatime şandin. Inceq ji ber vê hatime şandin. Yanî mexseda heqîqî ya, mexseda esasî ya şandina min ji bo vê ye. Hedîsa 274 ê, An Aîşete radiyallahu anha enneha qalet, Diya me Aîşe hate neqilkirin, dibêje, Ma xuyyira Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme beyne emreyn, Pêxemberê Xwedê li nav di îşa de, di kara de, di kiryara de na nama serbest, eger bihi ji terefê Xwedê ve an ji terefê însana ve bihi yanî bihiş yanî bihata serbest, serbest bikiran, gota te ev an ev, ev rê an ev rê, Îlla îxtara eyserahuma ma lem yekun îthmen. Yanî yanî bi şertê ku ne guneh be bi timî bi dewamî tişta rehet ew tişta hêsan ew tercîh dikira. Deqan ji umeta wî car umeta wî re jî bibe rêyek asan rêyek rehet. Bi şertê ku ne guneh be. Wextê guneh be fe îza kane îthmen vêca wextê guneh biya kane eb'ede nnasî mînhû. Yanî ji hemî însanan bêhtir xweş wê vedida, bila rehet biya, bila çi biya. Ve men teqeme Rasûlullahî sallallahu aleyh ve selleme li nefsihî, Pêxemberê Xwedê ji qet'iyen ji bo nefsa xwe, ji bo menfeeta xwe ew dîna xwe li kesê venekiriye. Ti kes neêşandiye ji bo nefsa xwe ew dîna xwe lê veke. Îlla en tunteheke hurmetullahî teala, Inceq Qedexeyeke Rebbil Alemîn behta dewisandin, behta pêlîkirin, behta yanî yanî rîayet nehta kirin, yanî yasaqî qedexeyeke Rebbil Alemîn bikiran insana feyenteqimu lillahi azze ve celle biha Xwedê hingê ji bo Xwedê ew cezayê şer'î, ew cezayê dînî Tetbîq dikir. Ku cizayê wê çi be, mesela yek dizê bike, cizayê diziyê çi be ew tetbîq dikir. Yê haşa zinayê bikira, cizayê zinayê çi be ew tetbîq dikira. Yekê qetil bikira, cizayê qetilê çi be ew tetbîq dikira. Wesayre. Dizî bikira welî. Ha. Lê ji bo xwe nefsa xwe ti ca ew dîna xwe venekir. Lê ji bo Xwedê cizayê Xwedê tetbîq dikira îhmal nakir. Xwişk û birayên ezîz bila vê de bisekine, Xwedê hez ke ev dersa me ya bê em ê ji vê de dewam bikî. Bimînin xêr û xweşiyê de.